Ta bon pa bisa ku m'a duda hopi si mi ta bai drenta atrobe den polítika. Bo mes sa ta hopi tempu pasá m'a militá den polítika, pero mi motivashon ta hopi grandi awor aki. Pasobra nos ta pará na un krusada di nos destino komo pais i si bo mira bon mi metementu ku polítika a kuminsá ora ku Antias ta bai kibra fe otro. Anto mi ta kere ku fe di dia ei nos a kuminsá entregá nos outonomia. Pasobra ku ki ora Antias a kibra bo a bira un grupo mas chikitu. Despues na 2010 ken bo poder a bira ménos komo pais. Despues na 2010 ora ku m'a bole militá, pero no den polítika aktivo, pero den KFO, m'a bai eigenlijk kontra e polítika di e momentu ku tabata pro e leinan di konsenso den Reino. Anto despues tambe m'a duda si mi ta drenta, pero mi no a drenta. Anto awor aki, un 10 aña despues, nos ta trobe na un krusada den nos pais, kaminda Hulanda ke kue mas poder ainda, ku su leinan di koh che, koh despues. Eigenlijk e ta koh koha nos, e ta manka nos, e ta bai hasi ku nos ta suidadanonan di segundo rango den nos mes pais. Anto nos gobièrnu lo tin hopi tiki di bisa, maske e gobièrnu ta kere ku ta asina por ta i tin bon boluntat, mi ta kere ku finalmente e lo resultá den un Kòrsou ku ta na nos bisa na rudia pa Hulanda. Anto e ora mi di esei ta mi motivashon. Mi ke un pais kaminda nos por goberná nos mes, kaminda nos mes por hasi tur e medidanan ku ta duru pero nesesario pa nos pais sali dilanti. Anto esei mi ta kere si nos wak e bon, Refineria Isla a bin ku un grupo lokal, mi ta kere ku nos komo lokal si nos por drai un rafineria, nos por drai un gobièrnu tambe, nos por mantené i guia i sòru pa nos pais sali dilanti.